igice ca film umwanya parti ya kabiri sinshobora gupresiza ngo ikizosohoka igihe iki kanaka, ariko ama image turayafise twarajeje kuyishutinga, nimbaze ko hasigaye gusa ko tuyiteranya ikaba filme hama tukagisohora. Yego. Ninde nabonye umengo ifise ama image meza. Ninde yakoreye film? Umuntu yankoreye filme Ndabaramukije mwese muri kumara dukurikirana kibari Buja Today ni ishimwe donc ahantu kuri micro hama nkabandi kumwe n'umutumire Alvella ndibaza muramuzi mu gukina ariko gusohora filme novuga ko ari nawe mwanditsi kandi ni n'umuririmbyi ndibaza byose ivyo yarabibwiye. Ndabaramukije amahoro cyane. murakomeye Nukuri turashima Imana sinzi namwe. natwe tumeze neza kandi turashima. Tuzi uheruka gusohora filme umwanya. Mbega kweki wahise umwanya ico n'icyambere? Kugira ngo filme yanje ndayita umwanya vyatewe na context ibintu twakinyemo muri filme. Lo contenu niyo yatumye filme ndayita umwanya. Washatse gutanga message iyahe ku bantu? Message nashatse gutanga muri filme umwanya sorry, message nashatse gutanga filme nakinye filme y'ibintu ubuzima busanzwe, ibintu byo mu ngo. Nashatse kwigisha abavyeyi ingaruka mbi zo kudaha umwanya abana babo ngo babedike, babigisha uburyo bakwiriye kwitwara, kubera ko turavuka tugakurira mu isi, ariko tuba dukeneye kumenya uburyo tukwiye kuyibamwo bitewe n'uko isi imeze. Aha ntiwambara nturya ubuziki muri iyi nzu. Umwanya umwanya kujya no kwambara sivyo nkeneye cyane kurusha ibindi. Base reka ndakubaze muri mama wawe ubuzi n'umunsi wa mbere umukobwa wawe naba naragiriye mu marega. Niyo message nashatse gutanga. Wasanzwe uri umukinyi? Nibwo bwa mbere ndabikoze nkakina filme. Byagenze gute kugira ngo bishobore uca wiha ijya hole twakubonye urira uri umuntu ababaye iki byawigendeye gute? Byarakoroheye mbega gutangura ikintu gatangura kukinira kuri ijya ntunze nabonye wiha? Nukuri sinavuga ngo byarangoye, nari mbona ari ibintu byoroshe cyane, kandi kugira ngo ndayikine ijya hole nuko naragerageje kuyexercise ndi muhira ndabona ko ndayishoboye, ndabana rero ubwo ndayishoboye iyi hole kanze ndayikine. Kuri filme n'igiki cakugoye ivyakugoye wagoye no kwandika cyangwa no gukina? Kuri filme kwandika n'ivyangoye, ikintu cyangwa no kwandika script yarangoye iranananira. Ndenda kurondera umuntu amfasha turicarana turayandika n'ubundi byose nari kwishobora byari byananiye. Yego. Muri iyo filme turabona harimo Chris wo mwihuriro. Kwereka washimye kurondera eske wowe woburi mwihuriro cyangwa nta groupe cyangwa umugwi numwe ukina ndimwo. Nijya filme babonye ko nayikinye ku gatwe kiwanje jya kuri channel yanje ya YouTube. Chris nabaye bumurondere nk'umuntu nanifuza yuko yarahuye na casting nari nshaka, ndamurondera nk'umuntu nanifuza ko ashobora gukina muri filme yanje, ngira amahirwe aranyemerera ubwo tuba turakoranye. Turanga kandi tukabonamwo Aline, ni Aline na Ciza. Alvella ari he? Sa? Alvella ari. Siwa mwiri kwa ngaha mwiri. Siwa. Ndibutse. Alvella muri gato. Bobo wabaronse gute kuki washimye kurondera abo oyo? Aline wabonyemo Ciza, ariko harimo n'abandi bakenye bo muri Kunguvu TV, harimo Cynthia azogaragara muri gikino muri partide na Cynthia wundi w'inzobe Shurwe nawe yarakinyemo. Nukuvuga n'abakinyi beza, nta muntu n'umwe ashobora kugiharira ico, n'abakinyi beza. Rero maze kubona ko ari abakinyi beza narabifuje mfise igikorwa, ndagenda ndavugana na management yabo ndababwira ko nkeneye abakinyi. Management irabampa ndayishimira, iramfasha irampa abakinyi, ubwo ndabakeneye. Filme umwanya ni filme iryoshe cyane kubwe wanje general yikurikiranye. Mbega urafise ngene waruzi ko waruzi ingene abantu bazoyakira. Uno musi mbona umengo ni filme igeze ahantu heza kandi iriko yakigwa neza. Kuri wewe ubibona gute? Ndashimira Imana cyambere kubera ko buri gihe iyo mfise ikintu gishasha ngomba gusohora namafisa amatsiko nk'abani
iki kintu ngomba sohora abantu bazocakira gute uko tubihereza abantu. Rero nari bise ubwoba bwinshi umunsi nsohora irya filime bise n'amatsiko menshi yo kumenya ukuntu abantu bazokwakira igikorwa canje, ariko ndashimira abantu bose bankurikirana, ndashimira n'Imana yaramfashije n'ukuri bayakiriye neza. Nk'igikorwa canje ca mbere uko kiri kose ndagishimira Imana, n'igikorwa ciza. Ego uri n'umuririmbyi mbe byarakoroheye ushaka kwanza mbanze ushaka kubandanya ukina amafilme wongera uririmba bivanye n'ingene abantu ubona bashoboye kwakira filme. Kwanza mbona uri umwanditsi mwiza bwa mbere na mbere mbanze ndagushimira, mbona uri umwanditsi mwiza kuko wanditse filme nziza cyane novuga yuko inaryoshe kandi ntitwari tubimenyereye cyane gose ku bakobwa b'abarundi kenshi arabanditse. Mbega bizokorohera gushobora kuzurakina amafilme wongera uririmba vyose? Kare iyo bambajije ico kibazo naho mvuga ngo biroroshe, ariko uyu munsi niho ntanguye kubona ko bitoroshe, kuko ndi umunyeshure, hambavuye kuba ndi umunyeshure ndi umuririmbyi, hambavuye kuba ndi umuririmbyi ndi umukinyi wa filme, hambavuye kuba ndi umukinyi wa filme ndi umujournaliste, byose ndapope ni multi talent. Umva yuko ni ibintu byinshi nkora, ivyo bintu nivyoroshe ku muntu. Hari igihe mpora ndaba 24 nkabona yambanye ntonya, ariko uko biri kose ntivyoroshe, ariko nzobikora. Yego Alvella, uri umwigeme uvuka mu muryango w'abana bangahe? Turakeneye kumenya ubuzima bw'iwawe apa y'ibi byose. Alvella ndi umukobwa, ndi umwana mukuru muhira mu muryango w'abakobwa 4, nuvuga ngo ni jewe n'abandi 3 bankurikira. Afise mama na papa ngira, papa wanje yapfuye muri 2013. Ndi umunyeshure niga kuri universite, nta kidasanzwe n'ibyo. Mvuka mu ntara ya Ruyigi muri commune Kinyinya, ntabwo mvuka muri Ruyigi kuri centre, mvuka ahantu bita mu Kinyinya ruguru. Bakubwiye ruguru iwacu ni ruguru, niyo iwacu, niho mvuka, niho umuryango wanje uri munini. Yego ikindi gice ca filme Umwanya abantu bacitege ryari? Igice ca filme Umwanya parti ya kabiri sinshobora gupresiza ngo ikizasohoka igihe iki kanaka, ariko ama image turayafise, twarajeje kuyishutinga, nimbaze ko hasigaye gusa ko tuyiteranya ikaba filme hama tukagisohora. Yego ninde nabonye imengo ifise ama image meza, ninde yakoreye filme? Umuntu yankoreye filme nayikoreye muri Jisho Entertainment, ndayikorerwa na Simon Pro, niwe yankoreye filme. Ego niwe yanankoreye n'indirimbo yanje yo bwa mbere yitwa Ishimwe. Hari abantu bakora dushaka bavuga ati muririmbyi gute, turakeneye turirimbire gato n'akajwi gatoya kugira n'umuntu ariko aragukurikirana avuga ati ewane ni ukuri ayo makuru bariko baraduha niyo. Yarabimenye suko atatse cyane, samasengesho menshi yatumye aza aratabara. Wow, ndagushimiye. Namwe ndabashimiye cyane. Gira akajambo kamwe ubwira cankwe twinshi, nimba ufise twinshi nuko dukunda kuvuga ngo akajambo kamwe. Gira akajambo ubwiye abakunzi ba Buja Today n'abakunzi ba abakunzi ba Buja Today ndababwiriye ngo bakora subscribe kuri iyi channel kugira ngo bashigikire ibikorwa byayo, kandi bazoze barabona amakuru ari ku mwanya, kandi bagukunde banezererwe n'ibikorwa bya Buja Today. Nkamagara n'umuntu iyo bari karabona kino kiganiro atarabona filme yanje Umwanya, agende kuri channel yanje ya YouTube yanditse Alvella MUHIMBARE, byonyene birahagije, filme uca uyibona. Mushigikire mukunde ibikorwa byanje, Imana ibaha umugisha, kandi mugire urukundo rwuzuye rwo gukunda ibikorwa by'abarundi. Murakoze. Nanje kandi ndabashimira kandi gose cyane ukuntu mubandanya mudukurikirana, ndabasaba kugira subscribe, mugire notification kugira muze murabona ibiganiro by'iwacu hakiri kare. Ndababwira kandi yuko ndabakunda cyane gose kandi bafise ku mutima, wari kuri kamera akaba ari Munyama, micro ni jewe nyene uko nabibabwishwe, donc rien murakoze.